Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, saleuem peumulia sabe-sabe dari lôn. Seumoga geutanyoe mandum beuseuhat, beu Allah tanom rasa keusetiaan, keucintaan keupada bansa teuh dan tanoh ie. Nyan tameudoa sabe. Bék sampai geutanyoe jeuet di bawah huköm-huköm peunjajahan dan di bawah sistem peungkhianatan nyang jitipée geutanyoe sabe seupanjang masa, keumudian tanyoe taseungab. Nyan tapeugadôh peurasaan-peurasaan teumakot. Tameudoa bak Allah, seumoga geutanyoe nyoe geupeutanom jiwa beurani lagée jiwa beurani-beurani para syuhada, jiwa-jiwa beurani patriotisme para indatu geutanyoe nyang ka geulawan Beulanda, nyang hana pre-pre geukeureubeuen droe geuh geupeuseulamat tanoh ie. Nyan sabe-sabe peusan lôn di dalam grup nyoe, di dalam siaran langsung nyoe. Setiap siaran langsung sabe nyang geutanyoe sampaikan adalah peuseulamat tanoh ie, peuseulamat bansa, peuseulamat kedaulatan bansa, peuseulamat mandum nyang meunyangkot harkat martabat bansa Aceh di Aceh dan di pat mantong beurada. Maka uroe nyoe keuadaan Aceh sabe-sabe ka lôn peugah nyan di bawah peungkhianatan nyang paleng rayeuk lagoena. Jadi nyan nyang hanjeuet tateurimong, maka tapeugötlah geurakan revolusi rakyat nyan solusi ambil alih oleh rakyat dan meusapat kompak geutanyoe mandum untuk tapeugöt peurhitungan ngon para peungkhianat dan para peunjajah nyang na di Aceh. Nyan nyang sabe mukadimah. Jadi uroe nyoe tapeugöt judul teutap judul nyang saban, yaitu untuk takumpuikan mandum duta nyang gohlom geupeutamong droe geuh duta, kirém leubeh WA bak lôn sabe-sabe. Nyang ka peutamong, alhamdulillah, kru seumangat nyang ka neugabong di dalam grup duta. Seumoga geutanyoe nyoe meutamah kong, beutamah diseugan, beutamah ditakuti oleh para peungkhianat dan oleh para peunjajah, dan beujeuet sibagai bansa nyang beumaruah dan nyang beumartabat di ateueh tanoh ie droe teuh. Bék sampai dimeucuca seupanjang masa oleh peuti para peungkhianat-peungkhianat nyan. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon peungkhianat, nyang ka jeuet keu peungkhianat, nyan ka pasti beda peundapat ngon tanyoe. Tajeuet duek bak meukleh lé dang-dang, ék takuasai lé tanyoe. Singoh takuasai, tatôb partai-partai lokal, bék na nyang piléh-piléh lé, beukosong mandum, dan tatôb wali nanggroe, nyan wali-wali mafia Singapura nyan tôb, karena wali nanggroe hana islah dalam peujuangan. Nyang na wali neugara, wali neugara Aceh, kon wali nanggroe nyang peukong huköm Indonesia di Aceh, nyan kon. Jadi nyan nyang harôh tatôb ubagah nyoe. Bék lé meurajalela di Aceh. Jadi nyan konsep revolusi rakyat. Teutap lôn peusampoe seucara mukadimah, kadang-kadang na syara-syara nyang hana muphom, nyang hana teupeue. Deungon peue maksud misi daripada revolusi rakyat. Jadi nyan keuh tujuan jih. Teungku Muhammad Alfes, nyoe keuh peureulée tadiskusi. Jadi seubeutôi jih hana peue lôn jaweueb haba-haba ureuëng nyang gohlom muphom, tapi peureulée lôn peuphom. Karena han sép meumada tapeugah-peugah haba, hana tapeugah haba meurajalela aju peungkhianat, uroe nyoe nyang mangat peungkhianat aju. Justru nyoe karena ka canggih, nyoe kon peugah haba, peubuet geukheun, peutrang geukheun. Peutrang himpon mandum bansa nyang meurasa droe bansa Aceh. Nyoe bansa lamiet hana pakai haba sinoe. Peujiôh bansa lamiet bék toe. Nyang bansa nyang meurasa droe panglima, bansa nyang meurasa droe aneuëk peujuang, aneuëk para syuhada, aneuëk ulama, aneuëk sultan, nyoe nyang lôn pakat. Meunyoe nyang panglima tibang, aneuëk panglima tibang, nyan hana payah peutoe lé bak siaran langsung. Jeuet teubiet mantong bak siaran langsung, preh mantong bak YouTube meuteuk. Deungoe inan mantong, teunak teumeunak ayu keudroe. Karena nyoe ka meuganggu pada peungkhianat. Jadi meunan Teungku Muhammad Alfes, nyoe hana lôn maksud lôn kheun keu droeneuh. Karena dari peurtanyaan droeneuh hana meumada ngon aba watée uroe buet ju neugrak. Jadi lôn teupeue maksud droe. Droe hana ék neupahami, uroe nyoe hana mungken tanpa tapeugah ureuëng jijak aju keudroe. Hana mungken, harôh na taorganisir, Takumpôi ilée, tasampaikan peundapat nyang sama ilée. Jadi hana mungken sidroe neujak teulaju sidroe, hana mungken. Jadi meundeungon na ka neudeungoe bak siaran langsung, berarti geutanyoe ka tapeuduek rapat ilée, ka tamupakat ilée, ka na keukuatan ilée, barô jeuet tagrak. Jih hana grak laju meunan hana, ka 17 thon ka na Aceh ka icok lé peungkhianat, nyoe keuh meurajalela aju. Ma nyoe keuh barô tagrak. Ka lheueh tagrak 2008 ka tasampaikan teuntang peusoalan Aceh bansigom donya, barô 2022 ureuëng ka meugrak mandum, ka seumike nyang saban. Watée nyan gohlom ék tapike nyang saban, Teungku. Ha, jadi kareuna peue na peungkhianat nyang paleng bahaya seujak na Aceh nyan keuh Peuti Malik ngon Muzakir Manaf. Nyan bahaya that-that. Meunyoe awaknyan hana gadôh lam donya nyoe, atawa hana gadôh di Aceh, atawa hana tabi jabatan-jabatan sapeue lé, nyan barô aman Aceh, barô na peuluang untuk talanjutkan peujuangan. Meunyoe mantong awaknyan, mantong na sistem peungkhianat, nyan sapeue hanjeuet tapeulaku lé. Ka 17 thon bukti. Nyoe bék na peusalah ureuëng-ureuëng nyang keuneuk beurgeurak. Ha, jadi meunyoe ureuëng-ureuëng nyang beutôi geurasa droe ka dikhianati, ka beutôi-beutôi uroe nyoe ka dimeucuca Aceh, nyoe hai teubiet su-su mereng. Pasti geumeudoa minimal dan kemudian geubri seumangat dan keu lhée gobnyan ikut terjun di dalam reuncana nyoe. Jadi sinoe jeuet takalon dari statement-statement, dari SMS, kalon. Alat jeuet neupeujeuôh droe laju, bék neupeutoe nyang SMS hana jeulaih. Kareuna nyan nyang na droeneuh jeuet keu manusia nyang neupeuleumah droe, manusia nyang hana adat dan hana adab, kon bansa Aceh nyan. Uroe nyoe bansa Aceh teungoh berjuang untuk menuntut kembali bahwa ideologi Aceh Merdeka wajib kembali di Aceh. Nyan nyang peureulée peugah. Jadi nyan harôh neupaham lé ulôn droeneuh syedara-syedara lôn. Namun lagée nyan lôn hana beungéh, neukheun beurangkapeue jeuet keu lôn, awai lôn peumeuáh ulôn droeneuh. Tapi nyang bék sagai-sagai neujak peuphép teuhadap peujuangan nyoe, bék neubela peungkhianat, nyan nyang sagai-sagai hanjeuet. Kareuna peungkhianat nyan adalah saboh keulompok nyang sangat bahaya di Aceh. Nyan nyang harôh segera taselesaikan, barô jeuet tajalankan mandum hal-hal laén. Meunyoe peungkhianat ka gadôh, sistem peungkhianat ka gadôh, nyan insya Allah peujuangan nyoe akan keumbali. Maka tapeugadôh generasi-generasi peungkhianat sekalian. Nyan insya Allah. Kareuna peujuangan Aceh Merdeka hana jak cok partai, hana jak meuseunang-seunang ngon merah putih, hana jak seumah-seumah nyan, hana. Peujuangan Aceh Merdeka wajéb bagi bansa Aceh dong keudroe, hana kompromi laén. Keutika damé, harôh damé untuk keupeuntengan bansa, keupeuntengan peujuangan. Kon jak damé jak meunyeurah, kon jak meunyeurah jak suet i luweue droe, jak suet i luweue rakyat. Ha, uroe nyoe jak peungeut-peungeut rakyat. Meunyoe damé berarti na keuadilan. Meunyoe damé berarti na perubahan. Ha, minimal Aceh berarti federal. Kon Aceh jak seumah RI u mandum-mandum. Nyan kon damé, berarti dipeungeut droeneuh bansa Aceh. Ha, nyan bendera sekalipun nyang ka lheueh dipeugugur dari 2006. Bendera bintang bulan dimeujanji sampai 2022 mantong meujanji bendera. Lheueh nyan ka ipeugét pernyataan lom lé Mendagri, berarti undang-undang nyang peugah-peugah bendera nyan pun ka ipeubateue. Mantong cit peugah bendera, kiban peurasaan ureuëng droeneuh, han ék neukaji sapeue-sapeue. Abéh ngeut atawa memang droeneuh ureuëng-ureuëng nyang ka mangat lam peungkhianat, hana jeuet lawan lé, dua droe ureuëng nyan hana jeuet lawan lé. Kareuna uroe nyoe Aceh nyoe adalah keureubeuen bansa 30 ribée. Ha, TNA GAM, TNA inong keureubeuen uroe nyoe hana soe lé pakoe. Dimeunari-nari oleh awaknyan pat uroe mantong nak bela si peungkhianat nyan. Nyoe beutôi-beutôi droen kon manusia nyang dari keuturonan daripada sultan. Droen beutôi-beutôi kon dari manusia keuturonan daripada ulama. Droen beutôi-beutôi kon keuturonan dari keuturonan para peujuang dan para syuhada. Beutôi-beutôi droen keuturonan di Panglima Tibang. Nyan ingat kata-kata lôn. Maka lôn himbau keupada droen nyang keuturonan para ulama, nyang keuturonan para sultan, nyang keuturonan para peujuang, nyang keuturonan bansa Aceh nyang meudarah, beudôh uroe nyoe. Tinteung keudeh sistem peungkhianat nyan, keumbalikan keupada peujuangan. Nyoe barô beutôi, hana peue nak tamong-tamong ureuëng-ureuëng peungkhianat keunoe. Han seb neuh uroe nyoe. Nak bela-bela peungkhianat, lôn jeuet neuteunak neucaci maki jeuet lôn reubeuen, tapi meunyoe ka neubela peungkhianat, nyan ka jeuet keulawan. Neupaham lé ureuëng droeneuh. Jroh kru seumangat keupada bansa lôn bansigom Aceh, bansigom donya. Uroe nyoe geutanyoe hana jalan laén seulaén peugoncangkan donya ilée, peugoncangkan nasional ilée, peugoncangkan bansa ilée keumbali beujuang, yaitu peujuangan wajéb bagi bansa Aceh, seulamatkan tanoh ié, seulamatkan bansa, seulamatkan neugara. Nyan peujuangan bansa Aceh nyang geutanom lé indatu teuh. Jadi bék peugah nyoe, peugah jih. Kan duek pengkhianat meurajalela mantong dijeuet teumuléh. Mantong dijeuet teumuléh nyoe nyang buat lôn emosi. Hana jiteupeue droe ka udeb memang peue aneuëk bijéh-bijéh nyang hana geumeunikah ma idum. Hah? Sampai dijeuet teumuléh tulisan-tulisan nyang hana tainginkan lé tanyoe. Hah? Jadi nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng-ureuëng droeneuh. Lôn hantom marah, hantom emosi keupada ureuëng-ureuëng droeneuh. Tapi nyang emosi lôn keupada pengkhianat, nyang emosi lôn keupada Muzakir Manaf dan Malik Mahmud dimeucuca. Ipeugah lé damé ipeungeut di Indonesia. Meunyoe ipeungeut di Indonesia pakon han ibeudôh di awai? Pakon han dikerahkan masa inoe keuneuk lawan Indonesia beujeulaih-jeulaih, pakon han dikerahkan? Bék watée lôn pakat keurahkan na saja neutuléh nyoe neutuléh jih tu. Geutanyoe habéh-habésan watée, tapeuhabéh watée. Geutanyoe hana tacok keupeuntengan pribadi inan. Ka tameusumpah sigala macam ka tapeugot. Kru seumangat keu mandum droe lôn lakée meuáh keutika meucuri hati. Lôn hana niet lôn curi hati ureuëng droe, keucuali pengkhianat. Keucuali ureuëng nyang dukung-dukung pengkhianat. Tapi teutap nyang dukung-dukung tahimbau beudikeumbalikan droe bak peujuangan. Nyan tahimbau. Tapi pengkhianat teutap hukuman harus tabi peungadilan rakyat, bék ditanom keutika, bék tatanom keutika jimaté di tanoh Aceh, di tanoh aulia, tanoh pusaka, bék tatanom. Seumoga jra keupada calon-calon pengkhianat nyang laén untuk ukeue. Bék eunteuk hana tatôb geudong wali nyan, eunteuk ka na ureuëng nyang niet-niet keuneuk jeuet wali lom inan. Hana. Tôb mandum wilayah syeuruga. Harus keumbalikan, harus na keutegasan, harus na keupastian teuntang peujuangan dan teuntang peurdamaian, teuntang tanggung jaweueb teuhadap TNA GAM, TNA inong, teuhadap rakyat uroe nyoe nyang udeb di bawah garis keumiskinan. Uroe nyoe na nyang maté teudong dum. Sedangkan nanggroe, nanggroe kaya, nanggroe nyang makmu, nanggroe nyang seutui, harta icok di gob. Mantong peukhém-peukhém, mantong kheun keu ureuëng nyang pakat untuk bergerak kembali. Nyoe nyang membuat lôn emosi, syedara-syedara lôn. Ka hana neudukong, ka hana sapeue neuseungab mantong, neuduek bak sagoe. Bah kamoe peulaku bansa-bansa nyang mantong keuturonan daripada sultan, bah bansa-bansa nyang kamoe keuturonan daripada ulama, bah bansa-bansa nyang keuturonan daripada syuhada, nyang beudôh uroe nyoe untuk seulamatkan bansa. Ureuëng-ureuëng droe nyang pengkhianat, pengkhianat, pengkhianat nyan. Duek paseungat, sigohlom kamoe bergerak untuk kamoe sita mandum harta-harta awak droe. Ketika rakyat bergerak, ketika rakyat bersatu, baru jeuet talanjutkan perjuangan dalam bentuk peue mantong. Nyoe pike peujeulaih-jeulaih. Bék neupeuemosi, neuteumuléh nyang kon-kon nyang that brat keu emosi. Maka lôn himbau keupada droe, meunyoe memang ureuëng droeneuh beutôi-beutôi bansa Aceh, kirém nombor handphone keunoe, kirém nombor WA keunoe. Diskusi jeuet cit hana peureulée jih, peue nyang hana galak, peue nyang salah, diskusi. Meunyoe memang mantong dukong pengkhianat, diskusi. Beumeuaneuk agam bacut. Bék pakai rok inan jak peugah haba nyang kon-kon. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan keu ureuëng droe, bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya. Kru seumangat keu droe. Lôn jamak ureuëng-ureuëng nyang ka aktif lam siaran langsung. Baik nyang di Denmark, nyan mandum syedara-syedara nyang suaka politik. Uroe nyoe ka bersatu, ka ingin bergerak bersama-sama dengan kekuatan rakyat. Baik lintas Australia, lintas Amerika, lintas negara-negara benua laén, Kanada dan seterusnya, uroe nyoe ka menyatu untuk tagerakkan kekuatan rakyat bansigom donya untuk taganyang para pengkhianat dilée, baru jeuet talanjutkan perjuangan. Meuhan hana. Nyan jak peungeut-peungeut, jak meuseunang-seunang, jak meu-euforia dengan partai politik nyan. Ha? Laén hana ipike sapeue. Kiban nasib perjuangan, kiban nasib TNA, kiban nasib rakyat, kiban nasib anak yatim, hana ipike meusidroe. Nyoe peureulée lôn teugaskan bak ureuëng-ureuëng droe mandum. Subhanallah. Ureuëng Aceh cit ka meusaboh jinoe. Meusaboh dari pengkhianat meurajalela laju. Meusaboh kiban. Uroe nyoe meusaboh peuleumah droe. Ganyang lé pengkhianat. Nyan baru meusaboh. Nyoe meusaboh sistem mantong ipakée lé pengkhianat, peue meusaboh? Nak nonton, meusaboh jak nonton. Nyan kon meusaboh. Meusaboh lam pengkhianatan. Keupeue teuh? Nyoe inoe tabuktikan uroe nyoe bahwa bansa Aceh meusaboh ganyang ilée sistem-sistem pengkhianat. Nyan baru rakyat ka meusaboh. Alhamdulillah, TNA GAM, TNA inong memang beutôi lagée neupeugah. Ka meusaboh. Nyoe keu tagerakkan, tabuktikan. Bak 6 uroe raya, taduek pakat rayeuk bansigom ilée. Ya. Adin Papayan Adepa. Mualem sama dengan untuk dilekatkan kite semua sama Jawa. Ya, ini luar biasa. Benar kata Adin itu. Ya, tapi kita hari ini ingin mempertegaskan saja persoalan Aceh, posisi Aceh jangan sampai ketipu terus. Satu sisi bendera bintang bulan sudah dibatalkan oleh Mendagri, tapi dia masih bicara bendera-bendera, sementara dia seumah merah putih. Sementara dia pakai burung Garuda. Sementara dia minta jabatan sama RI. Di sisi lain, tipu rakyat. Ini yang kita tidak bisa terima. Mana ada bendera di dua negara? Di bendera satu negara, dua bendera. Mana ada dalam sejarah? Nggak ada. Nggak mungkin. Mana ada undang-undang? Undang-undang, ada dua undang-undang di sebuah negara? Nggak ada. Itu nama tipu-tipu daya itu. Ha, jadi nyang na inoe MoU Helsinki itu, nyang keu partai untuk meuseunang-seunang orang itu. Ha, untuk orang itu meuseunang-seunang, itulah partai yang ada sekarang. Jadi bilang undang-undang ini, undang-undang itu, nggak ada di sebuah negara ada dua undang-undang. Di negara Indonesia itu ada Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila, titik. Nggak ada undang-undang lain. Oh, ada MoU Helsinki. MoU itu kan surat talo, surat kalah, surat menyerah. Ha? Itu menyerah artinya. Menyerah, dibuka celana-celana orang itu semua, kasih tampak itu. Itu menyerah itu dalam MoU Helsinki. Nah, maka kita hari ini mempertanyakan itu, jangan dimain-mainin. Jangan dimain-mainin, jangan ditipu-tipu rakyat. Mereka kaya terus, senang terus. Ha, ka kupeugah bahasa Melayu. Jadi, bék sampai awaknyan dimeunari-nari, dipeungeut TNA, weueh that deungoe TNA, kehidupan sangat memprihatinkan. Awaknyan dimeuseunang-seunang, dipeugöt rumoh geudong kon saboh, meuboh-boh dipeugöt. Iduek tan, sapeue tan, éh bak hotel. TNA rumoh tireh, ngeubreue kadang-kadang payah mita siuroe, habéh siuroe mita laén. Sedangkan watée nyan teuntra gagah-gagah that tu. Inoe Tripoli, hana lé boh yum. Nyan nyang geudidik lé wali. Ék talo ngon dua-dua si pengkhianat nyan. Nyan ilôn nyang habéh lôn pike, nyoe nyang ilôn han ék lôn seungab. Seandai jih Tripoli beudôh, seandai jih TNA GAM, TNA inong beudôh, nyang mantong muda-muda nyan, nyang na di Aceh uroe nyoe nyang ka ipeungeut, mungken lôn hana lôn peugah haba lagée nyoe. Maka lôn serukan ureuëng-ureuëng droeneuh Tripoli, bék sampai dihina, bék disuet iluweue lé si Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud dua droe awaknyan. Nyan bék sampai malée ék-ék teumalée. Ha? Nyan peue nyang ka peulaku nyan, dimeuseunang-seunang, dimeukhém-khém, ngon Pangdam, ngon Polda, meukhém-khém keudroe. Ngon gubunur si Nova, meukhém-khém nyan. Baik nyang DPRA, ketua DPRA si Phon Yahya nyan. Nyan sama jajaran PA mandum nyan. Ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet lam lingkaran syaitan. Nyan beuneupham lé ureuëng droeneuh. Jroh Teungku Munar. Ilôn emosi até lôn na kalon nyoe tabela untuk bansa tu tapeugah nyoe. Bék sampai jeuet keu bansa nyang hana lé daya paya i gob malée tu. Nyan ilôn nyang buat lôn hana pri-pri lôn peubeudôh seumangat bansa, beudôh keumbali. Nyan keuh Teungku Tuan Munar. Memang meunyoe kon kana saba, ka baroe lôn hana ék lôn peugah haba lé urusan nyoe. Hana tapeugah sapeue-sapeue lé gagasan-gagasan sapeue. Karena Allah titip keusabaran bak lôn tuan, maka lôn geurakkan mandum keupeuntengan mandum rakyat uroe nyoe beudôh dalam duta revolusi. Kirém nomor leubeh telepon. Ha? Beurangkasoe jeuet lé telepon. Meunyoe hana cocok, baru untuk diskusi. Nyoe nyang lôn inginkan peugöt secara langsung nyoe, lôn himbau, kirém nomor handphone, kirém nomor WA, tapeugöt duta, duek pakat rayeuk sigoe. Bak duek pakat rayeuk nyang baru peugah haba peue-peue nyang galak inan. Nyoe nyang teungoh tainginkan, nyoe keuh tapeugöt secara langsung. Tahimbau luwa nanggroe, dalam nanggroe tamong, lagée ureuëng nyan keu tamong Teungku Muhammad Hanafiah, Teungku Hanif dari ASAF. Artinya memberi dukungan, artinya ka saban luwa nanggroe, dalam nanggroe ka saban. Nyoe tinggai teuk aneuëk-aneuëk pengkhianat sidroe dua droe teuk tamong lam siaran langsung, teumuléh hana jeulaih. Hana malée nyang bacut. Ha, jroh, tapi lôn peumeuáh. Mungkin na teungku bunoe kon kana keu gobnyan lôn kheun nyan. Nyoe lôn peucuntoh, nyan bék salah lom tu. Jadi kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn nyang ka aktif lam siaran langsung, droeneuh bansa lôn hana mungken lôn peusakét até ureuëng droe. Uroe nyoe nyang peureulée tameusaboh droe teuh uroe nyoe tatinteung lé para pengkhianat nyan nyang ka dimerajalela, nyang ka dikhianati ideologi perjuangan Aceh Merdeka. Uroe nyoe dimeujanji bendera, bendera hana. Peue tameujanji lom? Nyan keuh nyang mangat peugah bendera-bendera. Keupeue cuman adak ipeuék bendera sekalipun, nyan pun hana mungken. Bendera negara hana dua boh. Nyang na bendera Indonesia merah putih, hana mungken na dua boh. Bék ék ipeubangai sabe-sabe. Keucuali lheueh tapeuék bendera meurubah sistem. Ha? Lheueh tapeuék bendera TNI, TNI tanyoe, TNA jeuet. Polisi jeuet polisi tanyoe. Polisi Aceh. Gubernur, gubernur Indonesia, Aceh, negara Aceh. Baru jeuet. Nyan baru tameuhabéh-habéh peuék bendera. Nyoe nyan pun hana. Peuék bendera pun tan. Nyang awaknyan jimeusumpah merah putih laju. Di awai cok gaji, cok jabatan laju. Di rakyat TNA nyang muprang maté-maté, yo nyan cit kon ureuëng muprang, meuri cit panglima tibang, ureuëng meusom nyan. Seulamat awaknyan dipeukianati. Ka lôn peugah seujarah awaknyan peukianat nyan. Maka lôn jeuet kheun peukianat. Ka lôn teupeue seujarah, maka lôn kheun peukianat. Ka lheueh tadeungoe su langsong dari Teungku Lah almarhum. Maka tateupeue kheun nyan. Dan nyan nyata, nyoe ka na bak talak ipeuduek burung rau bibir raya sapo. Lé nyan bak takue ipeugöt mirah putéh. Dicom, ka lheueh lôn peugah sabe. Mantong peugah nyan panglima. Panglima tibang nyan. Nyan wali nanggroe bak geudong wali. Kon sidroe meuputa-puta inan. Mirah putéh bak meja saboh. Mantong cit hana muphom saphom lé ureuëng droeneuh, preh-preh lom. Maka uroe nyoe beudôh keukuatan rakyat. Meunyoe manök agam, kirém nomor WA, talét sama-saban di nong sigoe. Bèk teuk peusalah lé lôn. Peusalah lé ureuëng padub droe. Aci beudôh droe mandum. Bèk ureuëng peugah hana mupakat. Nyoe ka tamupakat, padum na treb ka lôn pakat nyoe. Nyoe beumuphom ureuëng droeneuh. Meunyoe meurasa droeneuh bansa Aceh, meudarah Aceh, dan aneuëk geupeulahé kareuna memang geumeunikah ayah ngon ma teuh, beudôh uroe nyoe, lét peungkhianat ilée. Aci tanyong bak ayah teuh maséng-maséng. Lahé geutanyoe na geumeunikah. Ka jeuet teumakot inoe keu peungkhianat dua droe. Aci woe nyang teungoh lôn memang ka hana lé yah ku, hana lé ma ku, hana kutupat banyang lé. Tapi lôn han kutem deungoe peungkhianat nyan. Meudeh kuat tanyong, meunyoe mantong yah, mantong ma kuat tanyong, peue na neumeunikah lôn watée lahé. Pakon ka inoe ureuëng Aceh dum meusigom nyoe, seungab lôn panyöt ngon dua droe ureuëng hai lawan lé. Peugah lawan teuga that muprang. Ngon dua droe peungkhianat uroe nyoe hana ék lé beugeurak. Beutôi nyan, saboh pernyataan nyoe ASLF nyoe, nyoe kon bahasa nyang hanjeuet tamat lam seujarah. Muhammad Hanafiah nyoe teungku nyang teukeunal Teungku Hanif dari ASLF. Tulisan gobnyan nyoe lôn baca. Malik Mahmud, Malik nakeuh nyan mengkhianati perjuangan suci perjuangan Aceh. Nyan peue lom. Lé nyan Doni Intria, Malik Mahmud laknatillah ureuëng nyang peureuloh ideologi Aceh Merdeka, Teungku Syeki. Lanjutkan tabir kebenaran Teungku Syeki. Tabir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe nyang peureulée lôn aneuëk-aneuëk syuhada. Nyoe lôn nyang peureulée aneuëk-aneuëk ulama. Nyoe nyang peureulée aneuëk-aneuëk sultan. Beudôh uroe nyoe. Sipreuk. Mita leubeh-leubeh duta yue keunoe. Kirém bak lôn. Padub na treb ka lôn yue kirém leubeh-leubeh WA. Alhamdulillah nyang ka kirém, lôn apresiasi. Lôn peumulia keu ureuëng droe nyang ka neukirém. Beumeuribée, bék seb 100. Beumeuribée. Seumoga geutanyoe jeuet taduek rapat rayeuk sigoe. Jeuet meuwakili. Meunan dari ASF jeuet kirém meuwakili. Dari soe mantong di luwa nanggroe meuwakili kirém. Bék peugah-peugah le that anggota dui noe lam nanggroe. Peugah lé na 17 boh wilayah ureuëng ka meugeurok, pat ureuëng ka meurok. Peusapat lé lam keukuatan rakyat. Bék jak peungeuet-peungeuet rakyat sepanjang masa dum. Pat dum tamtom, pat dum inoe, peubeudôh. Nyoe lôn inginkan ureuëng droe meusaboh ilée lam keukuatan rakyat, barô jeuet tapike nyang laén-laén. Hana peue jak reubot-reubot jabatan neugara mupat tan, pat tareubot neugara. Éh, peungkhianat uroe nyoe nyang peureulée tause ilée saban-saban, hana meucéh ngon jabatan. Nyan dua droe ilée, koh taloe ilée, sistem peungkhianat. Tôb ilée partai-partai nyan. Tôb ilée KPA nyan keumbali pada GAM. Tôb wali nanggroe nyan, segel ilée, hanjeuet iduek lé si Malik mafia nyan. Droe, nyan éh dinoe tinggai lôn baca ureuëng droe dan tinggai tamong silakan jeuet tadiskusi. Bék ragu-ragu, bék teumakot-makot. Hana peue tateumakot keu ureuëng dua droe nyang ka keuneuk abéh nyawöng nyan. Peue tateumakot? Tapeuseulamat bansa teuteungoh udeb awak nyan talakée tanggung jaweueb. Meunyoe tapreh maté jih hana treb lé nyang ka maté nyan. Di ureuëng ka sakét-sakét dum nyan. Cuman seumantong jih udeb talakée tanggung jaweueb, nyan nyang tamaksud. Beujijeulaih aneuk cucoe teuh singoh. Beuturi toh peungkhianat, toh peujuang. Bék panglima tibang tahé panglima sepanjang masa. Hana lam buku seujarah nyan panglima, panglima GAM nyan. Panglima tibang si Malik Muzakir Manaf nyan dan nyang ikot-ikot awak nyan mandum. Hana tapeugét lam buku singoh nyan panglima, panglima, panglima gagah hana. Nyan mandum ka jeuet keu panglima tibang. Nyoe nyang peureulée keuneuk peutrang inoe. Sigohlom maté, sigohlom seuleusai peureulée Aceh, beudôh ilée keulayi. Barô hanjeuet tatuléh nyan panglima tibang. Kiban jeulaih lom. Oh, teuga-teuga that musoh, hanjeuet tamusoh leumiek-leumiek ngon panglima tibang. Kreueh tamusoh hai tem sadar, apalagi leumiek. Bék enteuk na kira ilôn hana kukheun keu droeneuh. Hana lôn kheun keu panglima-panglima gagah-gagah nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan, nyan hana lôn kheun. Keu Tripoli-Tripoli nyang ka sadar-sadar unoe keumbali hana lôn kheun. Bék enteuk jak peugah lom ka takheun keu GAM, ka ini, ka itu, nyan ban difitnah. Nyang takheun keu si Malik. Mafia Singapura. Nyang takheun keu Muzakir Manaf ka jeuet panglima tibang. Dan jajaran nyang ka ikot-ikot nyan takheun. Seumoga beusadar. Hanjeuet sagai kuseungab rupanya, harôh beutôi-beutôi tapeupo darah bansa keulayi nyoe bansigom donya. Beudôh, bak 6 uroe raya haji, taduek rapat. Kirém lumbôi-lumbôi keunoe aju. Bak numboi WA lôn, 0812 20 55 43 77. Kiban kubuka teubuka, peugah nyoe, peugah jih. Maka jih bék le that neukomen nyang hana-hana beutôi. Meunyoe peureulée telepon lôn, 24 jeuem kuteurimong. Jroh, Teungku Adin Payan Adepa, beutôi nyan mafia Singapura. Kru seumangat keu droeneuh, lôn lakée meuáh keu droe nyang teugurih até dari su-su lôn nyoe, tapi beuningat hana lôn kheun keu droeneuh. Kon nyan, kon lôn tujukan keu bansa lôn, malah bansa lôn keutika nyang cureh até lôn awai lôn peumeuáh, hana payah lakée meuáh bak lôn. Hana payah lakée meuáh. Lôn peumeuáh keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Neukheun beurangkapeue jeuet keu lôn. Kareuna lôn peubuet nyoe kon keupeuntengan pribadi lôn. Lôn peubuet keupeuntengan droeneuh mandum, bansa lôn, beumaruah, beumartabat, bék isuet iluweue lé si Malik nyang Muzakir Manaf. Dia nyang meuseunang-seunang. Nyoe nyang lôn hana lôn inginkan. Kiban inoe keuadaan bansa teuh di mata gob hana lé yum. Awak nyang dimeuseunang-seunang jak peugöt lé peugah u Jakarta deungon na awak nyan mandum seungab, hana soe teupeulon panyöt. Nyan jak peugah dum keunoe. Maka beudôh geutanyoe dinoe. Beuiteupeue bahwa kon Aceh nyoe ata milék si Muzakir Manaf peue-peue jih galak kheun. Beudôh hai Tripoli nyang ka geudidik lé wali. Beudôh nyang geudidik langsong. Jroh Muhammad Hanafiah ka geukirém numboi, kru seumangat. Kru seumangat, teurimong geunaséh nyang dari Denmark. Ho nyang laén kirém, tapi meunoe Teungku Hanafiah, lôn kon na lumboi WA lôn. Tinggai neukirém bak lôn, neupeugah droe Muhammad Hanafiah Denmark. Enteuk tinggai lôn save, tinggai lôn simpan. Jadi meunyoe lôn akses lom inoe, lôn takot lewat, hana meuteumé cok. Ha, ban. Nyoe beutôi, Adin Papayan Adepa, awak cok jabatan bak nyawöng gob. Beutôi. Jroh, subhanallah. Nyan nyang lôn ingin sadar. Silakan tamong, jeuet tadiskusi. Watée na 30 menit treuk, karena sijeuem sabe han jeuet lôn peulewat, karena tiep malam. Ha, jadi tiep malam nyoe sengaja lôn peugöt nyoe untuk lôn himpun soe-soe nyang meudarah, soe-soe nyang aneuk para syuhada, soe-soe nyang aneuk para peujuang, soe-soe nyang aneuk para ulama, soe-soe nyang aneuk para sultan. Ha? Soe-soe nyang aneuk geumeunikah ma ngon yah. Lét pengkhianat. Hana nyang hơi-hơi nyang laén hana. Meunyoe meurasa droe aneuk peujuang, kirém lôn bui lam duta. Meunyoe meurasa droe aneuk ulama, kirém lam duta. Meunyoe meurasa droe aneuk peujuang, kirém. Meunyoe bansa Aceh meurasa droe darah ureuëng Aceh, kirém. Tameusapat droe teuma duminoe. Nyoe nyang lôn inginkan kon untuk keupeuntengan lôn. Singoh até ka troh lam rapat, barangkasoe jeuet cok ulée hana rhon, hana meudareh, kon ulée nyang peureulée sinan. Peureulée geurakan nyoe beumaséh, beu-ék talét pengkhianat ilée. Lheueh nyan neucok keu ureuëng droe meunurot peue-peue nyang galak hana meudareh. Nyoe lôn peuingat bak droe. Kru seumangat keu mandum syedara lôn, bansa lôn, Teungku Nyak Arif sedang menonton. Teungku Muhammad Hanafiah nyang di Denmark. Keu mandum ureuëng-ureuëng droe lôn hana lôn cureh hati, justru lôn angkat marwah martabat bansa Aceh. Meusigom donya. Hana lôn lam até lôn lôn kheun-kheun keu ureuëng droe. Tapi nyoe kadang-kadang lôn emosi. Pakon bansa Aceh lagée teupeulon panyöt ngon ureuëng dua droe nyoe hana ék beureugat 17 thon ék peungeuet. Nyoe lôn han ék lôn teurimong sabe-sabe. Pakon? Maka nyoe lôn serukan, sabe-sabe lôn serukan. Bék watée ka gagal, galak that watée ka gagal. Watée ka gagal lôn peubuet sidroe galak that. Nyan nyang neuinginkan, bék meunan nyang neuinginkan syedara. Meunyoe gagal, tameusaboh droe kiban cara bék gagal. Tause lé pengkhianat, baru jeuet tageurak nyang laén-laén. Meunyoe pengkhianat tapeukong laju, nyan peucah beulah. Geutanyoe nyoe hana lé keukuatan, kareuna le that keukuatan jak meugadée-gadée bak pengkhianat tu, jak lieh-lieh punggong pengkhianat. Nyan inan inoe. Meunyoe bansa Aceh nyang darah peujuang, darah ulama, darah sultan, hana jak lieh-lieh punggong. Bansa Aceh tegak ateueh keubeunaran, apapun risiko, nyan bansa Aceh. Nyan nyang asli bansa Aceh. Beuneuteupeu lôn droeneuh. Doni Intria, beudôh bansa lôn, meusaboh droe, jak lawan pengkhianat. Kirém Teungku Doni Intria WA. WA lôn na 081220. Bak status lôn ka lôn peuduek. Seubeuji hana peucéh lôn ulang-ulang. Meunyoe droe-droe nyoe mandum na rasa ingin bersama-sama, taglong timang sigoe tapeugöt perhitungan ngon para pengkhianat, nyoe hana meucéh lôn himbau seubeutôi jih. Cuma lôn peugah tanggai mantong. Tanggai 6, bak 6 uroe raya, duek pakat. Nyan meusigom donya troh yue keunan. Nyan nyang seubeutôi jih. Tapi hana masalah. Lôn peuhabéh watée, kareuna na ureuëng muphom nyang hana muphom. Tapeutrang inoe. Nyan tujuan. Jadi hana masalah, lôn peuhabéh watée, meuthon ka lôn peugah haba nyoe. Ka padub blaih thon ka lôn beugeurak laju untuk jak peusampoe bahwa nyang pengkhianat nyang paleng keu Malik Muzakir Manaf nyang meuseunang-seunang, nyang padub thon ka lôn peugah. Nyoe baru 2022 nyoe keu mandum bansa Aceh ka geuteupeue. Setelah ka geukalon lom dipeugöt di Mendagri, bai peugah 2016 ka dipeubateue bendera bintang buleuen. Nyang ka ipeubateue, nyan ka seumaken kuat peumahaman bahwa peue nyang Teungku Syeki peugah seulama nyoe, nyoe ka beutôi. Padahai nyan 2006, 2005 dicok damé, 2006 dipeugöt ju keupres dari SBY nyan, lumboi 77, bahwa hanjeuet lipek bendera, mantong imainkan ngon bendera nyan. Mantong ipeugah-peugah bendera. Baru boco sampai 2022 nyoe, ka na hana pre-pre lôn kupeugah haba sabe-sabe. Pakon hana maséh ipeugah lôn? Pakon hana beuguna? Ha? Nyoe meunyoe hana beuguna bagi pengkhianat. Hana beuguna, karena ka teuganggu, ka teubocor rahsia jih. Nyan memang hana guna ata lôn peugah haba. Tapi bagi bansa Aceh, insya Allah. Mustari, nyan Muzakir Manaf ngon wali, peue wali mafia, ureuëng poh bansa Aceh, hana meutanggung jaweueb. Kon wali nyan mafia Teungku Mustari. Beuh? Ha, tapi hana peue beujeulaih nyan wali si Malik mafia tuléh. Masalah mafia Singapura. Tapi hana peue, nyan kon wali jih. Zulfikar, Zulfikar. Zulfikar, Zulfikar, ya Allah, meunyoe Manaf ngon Mahmud beutôi-beutôi jipeujuang Aceh, neulindungi, tapi apabila awaknyan jimeuseunang-seunang, kemudian neubi, ya Allah, beuhanco. Hai nyan cit ka pasti, hana lé peugah meunyoe, cit ka pasti jimeukhianati nyan Teungku Zulfikar. Hana payah lé meudoa bak Allah meunyoe. Nyang ka pasti laju nyang ka jimeuseunang-seunang ngon peutri awaknyan. Ya Allah, neugom ju keudeh awaknyan. Meunyoe peureulée meudoa, beujeulaih-jeulaih doa. Jadi hana meudaleh Teungku Zulfikar. Beuh. Jadi nyang ka jeulaih. Kiban hana jeulaih bendera bak ulée, bak talak kan. Lé nyang ka 17 thon. Nyang ka sakét, baik ka sakét, mantong nafsu raya that-that. Nyan contoh-contoh pengkhianat. Hana iteupeue droe, karena ka itamong lingkaran syaitan. Syarwani Um, Syarwani Um sedang nonton. Doni Intiria, Teungku Nasir Uman na ditamong sigoe. Neuyue tamong, neu-WA, neutelepon. Karena nyoe ka tabuka tiep uroe. Teungku Nyak Arif, peureulée tamong. Nyoe lôn tamah Teungku Nyak Arif. Mandum lôn cok. Hana lôn piléh-piléh. Asai beujeulaih diskusi, peugah droe. Jimeuatu peugah haba. Halo, assalamualaikum, Teungku Zaki. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Kiban keadaan, inan sehat? Alhamdulillah, sehat. Nyoe soe, Teungku di Malaya soe? Teungku Son. Oh, kiban Teungku Zaki? Nyoe ka sabe peugah haba nyoe baterai hana. Baterai BO sagai, man kutamong si kan. Silaturahmi bak lhèe droe. Jroh, kiban na, peue na rencana keuneuk peugah? Kon hana, lôn tanyong kiban ka teuma. Hai nyang keuh tinggai tateruskan bahwa persoalan Aceh uroe nyoe ka 17 thon, mantong sistem pengkhianat kong that-that di Aceh. Penjajah kong that di Aceh. Berarti gohlom na perubahan-perubahan sapeue nyang na meutamah-tamah kong nyan, kemudian dari pat mantong, gohlom na aksi-aksi yang bisa meluburkan pengkhianat nyan. Maka, tapeugötlah pemikiran-pemikiran dan gagasan, takembalikan persoalan nyoe bak rakyat untuk diganyang lé para pengkhianat, baru jeuet talanjutkan peue-peue laén. Yang penting koh lé sistem pengkhianat ilée. Ha, nyan nyang lôn sampaikan. Pendapat ureuëng droe terserah kiban nyang göt. Meunyoe meunurot lôn meunoe, nyoe tengok kan. Geutanyoe dalam sipupu mantong taneuk peulaku, meunyoe hana tateumeung saboh peuranan kuasa politik bak geutanyoe, nyan anggab hana akan tapeuhanco gob. Hana peue tapeuhanco ureuëng nyang mat kuasa politik deungon geutanyoe nyang hana kuasa politik bak jaroe teuh. Ha, uroe nyoe walaupun bagaimanapun tapeugah meunoe, tapeugah meudeh geura ju, uroe contoh di luwa. Pat mantong di luwa nanggroe ureuëng nyoe geusurak meunoe, geusurak meudeh. Tapi kuasa politik nyang na di dalam nanggroe itu hana tateumeung geutanyoe dalam sistem peue mantong. Uroe nyoe tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, ilôn hai teumasuk ilôn sayang cit keudroe neuh. Hai kiban han sayang teuh deungon tiep uroe neupeusemangat aneuk bansa, generasi-generasi bansa, teumasuk lôn sendiri nyang lôn deungoe. Ka kiban, ka weueh até daripada deungoe. Hana. Oh, jadi menurut droe meuka kiban, lôn ka lôn tangkap, menurut droe kiban mau jih talakukan, taseungab aju bèk lé tapeulaku atau kiban? Bah meurajalela aju pengkhianat-pengkhianat nyan aju karena itu hana kekuatan, nyoe dalam teori kekuatan nyang paling na bak rakyat. Hana kekuatan nyang leubeh rayeuk. Tinggai tapeusatu rakyat. Nyan kheun makna uroe nyoe keuneuk duek pakat rayeuk. Ha, jadi meunyoe hana kesadaran rakyat, ya hana datang peulaku sapeue. Ha, kiban menurut droe? Oh, maksud pemikiran lôn. Jadi kan, bangsa Aceh kan geutanyoe mantong. Keseluruhan mandum bangsa Aceh. Uroe nyoe tanyong bak bangsa Aceh, kiban pendapat ureuëng nyan. Peu kheueh deungon talét pengkhianat, peu kheueh deungon kiban. Jih keunan ide-ide ndeuk ata nyan. Meunyoe neuba sabe deungon pengkhianat, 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 nyoe terkadang di nanggroe Aceh, Na Muzakir Manaf sidroe jih, na saudara, saudara, saudara keunoe, na rakan keudeh-keudeh. Akhé buet deungon na keukuatan awaknyan untuk jilobi saudara, jilobi rakan-rakan sehingga leumoh geutanyoe. Jadi isu untuk ta nyan, jeuet taubah cara-cara laén nyang leubeh jroh. Supaya kiban cara laén, neubi solusi droeneuh cara laén, nyoe ka 17 thon, neubi solusi. Meunyoe tatanom, walaupun nyan salah, walaupun awaknyan ka salah, tetapi meunyoe apabila bak generasi nyoe tatanom pikiran-pikiran nyang kureueng jroh dalam kalimat-kalimat geutanyoe, mungkin awaknyan pikiran nyang laén. Ha, cubalah tabi pandangan lé geutanyoe nyang leubeh jroh. Ha, kiban cara nyoe deungon keuadaan bansa nyang lagée nyoe, deungon awak nyoe nyang hana bertanggung jaweueb teuntang peukara nanggroe nyang ka berkelanjutan nyoe. Jadi deungon lôn harab buleuen lagée nyan mantong. Kan adak jeuet, meuseu, prinsip lôn, adak jeuet awaknyan kon meuhai mantong teunak, mandum payah teunak. Nyang meunan. Tetapi bak generasi bansa nyoe, tapeuleumah jalan-jalan nyang jroh, cara-cara nyang göt, walaupun pada akhé jih nyan adalah saboh konsep. Ha, konsep nyoe, inan enteuk apabila nyoe ka terbentuk, inan baru jeuet tajalankan, tapeugah nyang hak seubeutôi-beutôi jih bak bansa. Uroe nyoe hana peunjih tajelaskan awaknyan pengkhianat, keseluruhan bansa Aceh ka jidukung bahwasa jih awaknyan nyan pengkhianat. Solusi jih kiban? Solusi jih. Solusi jih menurut droeneuh kiban meunyoe kon tagerakkan keukuatan rakyat, peue gerakan nyang peureulée tagerak? Untuk tapeuhentikan nyan ilée. Uroe nyoe, hôi mandum bansa Aceh kiban nyang göt. Uroe nyoe lôn kalon bak live dari watée awai droeneuh peudeh live, sehingga ramé lah ureuëng kalon, ramé lah. Jadi dalam na ka ramé nyan na keuseumpatan cuba hôi sidroe-droe lah. Putra nyang leubeh jroh. Nyoe keuh nyang lôn peugah nyoe takumpuikan duta, tapeuduek rapat rayeuk Teungku Son. Nyoe tapeuduek rapat rayeuk. Tapeuduek rapat rayeuk, tatanyong bak bansa peue jeuet lagée-lagée nyoe. Meunyoe hana tapeugah pengkhianat, enteuk pengkhianat ipeugah geutanyoe pengkhianat. Maka harôh tapeutrang toh pengkhianat. Nyan keuh Malik Mahmud, Muzakir Manaf, nyan pengkhianat nyang paleng rayeuk sejak na Aceh. Nyan wajéb tapeugah. Meunyoe hana tapeugah nyan, maka meuikot sistem pengkhianat sampai maté droeneuh. Nyan sampai panyang sistem pengkhianat. Maka solusi jih lôn gerakkan keukuatan rakyat. Bansa Aceh gerakkan uroe nyoe, cok solusi kiban terbaik. Kon bak lôn, lôn gerakkan mandum ilée, lôn himbau. Jak taduek pakat rayeuk, baik di Malaysia, baik di Australia, pat mantong duek pakat rayeuk. Peue nyang harôh tapeubuet? Nyan meunan Teungku Son. Maka lôn tanyong peundapat droe, meunyoe kon geurakan rakyat, peue geurakan nyang harôh talakukan? Aci neubi peundapat. Bék takheun-kheun keu peungkhianat. Nyan hana setuju lôn meunyoe neukheun bék kheun-kheun dua droe peungkhianat paléng rayeuk. Si Malik mafia Singapura, Muzakir Manaf panglima tibang. Nyan wajéb bagi bansa Aceh harôh jiteupeue. Meunyoe ureuëng droe, meunyoe peundapat droe peue? Kiban? Teubiet bideungoe rakyat. Dengan saboh keujelasan, dengan saboh opsi, dengan saboh komitmen nyang jelas bak geutanyoe masyarakat Aceh. Persoalan nyang pengkhianat ka jelas, nyang pengkhianat. Tetapi opsi nyang paleng jelas, komitmen nyang paleng jelas, tujuan bansa Aceh uroe nyoe, nyan lé peujelas. Ha, nyang masalah awaknyan tanyoe ka tateumeung saboh keukuatan politik bak geutanyoe, kuasa politik bak geutanyoe, awaknyan deungon mudah jeuet tapinah. Ha, ratna kuasa politik nyang droeneuh inginkan kiban? Kuasa politik nyang droeneuh inginkan kiban? Kuasa politik nyang paleng meuuntungkan geutanyoe deungon keujelasan. Peue taneuk peugah tanyoe? Peugah merdeka, peugah merdeka. Nyan sagai. Habéh cerita. Nyoe bansa Aceh mau tak mau tanyoe harus merdeka. Ha, beudôh hana beudôh, awaknyan akan keudeh binéh keudroe nyan, hana payah tapinah awaknyan. Meunyoe ka tateumeung nyan bak jaroe geutanyoe, awaknyan hana meucéh tapinah nyan, u beureutéh ma jak teudon deuh. Merdeka jih kiban? Tapeugah merdeka kiban, merdeka tacok merdeka. Peugah ngon babah tapeugah merdeka, tacok merdeka nyang gadôh awaknyan. Padub na ureuëng ribée meuribée ureuëng peugah merdeka. Meuribée ureuëng peugah merdeka ureuëng. Hana gadôh lom peungkhianat nyan. Nyoe Syeki, nyang maksud lôn neuk peugah, uroe nyoe deungon keujelasan droeneuh ka neupeugah sibagoe presiden Aceh. Di sinan, soe mantong nyang duek di dalam nyan, oh kheueh eunteuk na tuha peuet, na tuha lapan dan sebagainya, deungon keujelasan geutanyoe. Beujeulaih peue komitmen geutanyoe. Meunyoe komitmen untuk peunah pengkhianat, nyan persoalan nyan deungon Aceh Merdeka, geutanyoe hana akan tateumeung kuasa politik bak geutanyoe. Tapi meunyoe tapeugah persoalan merdeka, geutanyoe akan tateumeung kuasa politik, awaknyan akan mudah jeuet tapinah. Iji Teungku Son, gerakan politik merdeka na dua boh iji Teungku Meutuah. Gerakan politik merdeka nyang droeneuh maksud na gerakan bersenjata, na gerakan people power. Nyan hana peue neupaksa jawaban lagée-lagée nyan. Jadi uroe nyoe ketika persoalan senjata sampai detik nyoe hana lé, tagerakkan nilai kekuatan rakyat untuk tapeusaboh rakyat, tasampaikan secara terbuka bahwa keadaan MoU nyan berarti hanjeuet lé tateurimong. Dan turunan-turunan nyan hanjeuet, nyan kheun kekuasaan politik. Meunyoe mupakat muprang, yue soe muprang man. Neugerakkan lé ureuëng droe. Ilôn nyang mampu lôn, lôn gerakkan kekuatan rakyat ilée. Kekuatan rakyat ilée, tapeusaboh rakyat ilée, tause bék na lé nyang piléh-piléh pengkhianat nyoe jeuet peukong huköm pengkhianat inan. Kiban cara, nyan ilée tagerakkan. Meunyoe meunurot lôn, lôn hana setuju lagée nyan. Nyan dah tajak ba dia ke arah partai untuk supaya partai hana menang. Kan? Jadi beujeulaih aju. Meunyoe peugah tentang merdeka, peugah tentang merdeka. Meunyoe peugah tentang pengkhianat, peugah tentang pengkhianat. Meunyoe peugah tentang Meunyoe ka talét pengkhianat nyan merdeka, Teungku Son. Meunyoe tapeugah ka talét pengkhianat nyan merdeka, sambung-sambung jaroe nyan hanjeuet teurimong lé. Nyan merdeka. Ban kupeugah merdeka, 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 ka 100 goe kupeugah. Merdeka, merdeka kupeugah. Peue ka merdeka? Nyoe hana tacok tindakan sapeue? Hana. Harus tacok tindakan bertahap. Iji, cok ilée kekuatan rakyat. Iji dalam merdeka nyan na dua boh kekuatan lôn peugah. People power jeuet keu merdeka. Kekuatan senjata merdeka. Nyoe keu tagerakkan kekuatan rakyat untuk tatulak mandum sistem pengkhianat ilée. Nyan merdeka. Nyang maka jih lôn tanyong baroe peue nyang droeneuh mau neujalankan laju. Hana meudaleh jih. Ban Teungku Son. Masyarakat apabila isu tentang perkara pengkhianat nyoe untuk tujuan nyoe harus tabaca dengan keadaan masyarakat. Dia taba isu lé pengkhianat. Memang secara pemikiran geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka meuho dengan arah dengan tujuan, mungkin akan mudah untuk tapahami. Tapi dengan masyarakat nyang tapeugah tadi pengkhianat nyan susah untuk tagerakkan people power. Nyang mangat peue? Gerakan senjata. Gerakan nyoe hana meudaleh, nyan mandum dep merdeka. Gerakan laju memang mampu. 17 thon ka hana pengkhianat rayeuk laju inan. Nyoe keuh maka jih tagerakkan kekuatan rakyat nyang mampu tanyoe ilée. Ha, göt lanjut ilée Teungku Son, nyoe na sidroe teuk nyang tamong dari Aceh Timu. Jeuet tabi pendapat, diskusi, hana peue, ilôn hana masalah ngon Teungku Son. Berpendapat silakan. Ha, lanjut Teungku peue nan geuh nyan, Teungku Ahmad. Teungku Rahmat. Gét, Teungku Zaki. Peue na pendapat droeneuh? Assalamualaikum, Teungku Zaki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Panglima. Jadi, pendapat Bang Panglima lôn lé. Kiban pendapat Bang Panglima? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Salim, Mas Salim, Mas Salim. Alhamdulillah, mantong geubri panyang umu lé Allah. Mantong geubri panyang umu lé Allah. Oh, ban luwa keureuja mantong. Droe, nyang Teungku Son ka treb hana peugah haba lôn, nyoe baru nyoe, ka le keumajuan gobnyan, cara seumiki. Jroh kan. Jroh Teungku Rahmat, bang sambung Teungku Rahmat ilée. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Kiban inan, kiban inan. Inan peue haba? Alhamdulillah. Peucrok pengkhianat ilée baru lanjutkan merdeka. Meuhan acara. Dikuasai peungeut rakyat laju. Kan nyang keuh kamoe dukung awai neupeukrik-krik ju droeneuh. Na kamoe likot inoe. Subhanallah, jroh, merdeka. Krik-krik ju droeneuh na kamoe likot inoe kaya neuh. Nyan lagée nyan, nyan lôn inginkan Teungku Son. Nyan Teungku Son lagée awai peugah haba ngon lôn. Inoe ka le perubahan lôn. Hana meudaleh hak bagi geutanyoe peugah haba. Ka jeuet tajok untuk Teungku Rahmat lé peugah haba Teungku. Bah peugah haba Teungku Rahmat lé. Dak na ureueng sidroe teuk ada tahu Teungku Rahmat. Ha, ka lanjut Teungku Rahmat. Hana peue Teungku Son siat teuk tajok gobnyan lom. Teungku Son tajok. Hai lôn nyan adoe aku. Panglima muda sabe kukheun. Malah meuntroe. Lanjut Teungku Rahmat. Ya, Teungku Zaki. Jadi, na lôn simak-simak bahasa dari Teungku Son, dari droeneuh kan, dan dari komentar-komentar nyoe kan. Jadi, nyoe, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Ka meunan. Tapi nyang makna jih, nyoe geutanyoe bansa Aceh tameusaboh teutap maté. Lagèe droeneuh peugah bunoe, oh, talét peungkhianat, talét peungkhianat, talét. Nyan ban. Bèk lé dijajah lah Aceh nyoe, buat nyan. Nyan ban. Ya. Kiban cara lagèe droeneuh peugah, oh, masalah partai dah tôp, tôp partai. Bèk lé jalankan ilèe untuk sementara nyoe. Amban. Betul ya. Halo? Ha, jadi lagi. Bro, lôn deungoe. Lôn deungoe. Hana peue bèk meugambong Teungku Son. Lôn sering komunikasi ngon nyan. Hana, droe bri pendapat beuril. Hana meudaleh. Nyan junior-junior lôn nyan. Hana meudaleh. Ya. Masalah ka carông junior nyoe hana meudaleh. Tameurunoe bak nyan tu. Ha. Ya. Jadi lagèe lôn peugah nyang padum-padum malam nyang ka u likot nyan, pakon lôn na padum malam ka hana lôn tamong tu, peugah narasumber ureueng soe. Ka meunan. Jadi meugantoe-gantoe sigoe-goe. Amban. Jadi nyang peureulèe lôn peugah Teungku Syeki, kita bersatu tetap teguh, bercerai kita runtuh. Nyang peureulèe peugah, Aceh nyoe atau nama meusaboh, kembali ke peradaban yang dulu masa era kesultanan, insya Allah Aceh nyoe merdeka. Dan pengkhianat-pengkhianat nyang na di Aceh nyoe insya Allah maté keudroe singoh. Gadôh keudroe, nyoe ka daleh. Amban nyang peureulèe peugah. Nyoe memang Aceh nyoe ingin meusaboh, silakan. Ayo kita bangun sama-sama. Ayo daleh pengkhianat sama-sama. Amban. Meunan Teungku Syeki. Jroh. Kembalikan. Terima kasih ateueh pendapat Teungku Rahman. Arti jih mantong sependapat, meunyoe peureulèe merdeka, lét pengkhianat ilèe, sistem-sistem pengkhianat koh bak uram-uram. Semoga bèk meutamah-tamah generasi pengkhianat. Karena meunyoe partai nyan tabiarkan, berarti saban ka taciptakan generasi pengkhianat lom. Tapi meunyoe takoh sistem pengkhianat nyan, berarti ka takoh pula generasi pengkhianat agar bagaih tagerakkan ideologi Aceh Merdeka. Lanjut oleh Teungku Son. Nah. Ka hana aktif dah. Ka meuteubiet mandum. Nyoe beutôi, jinoe tanyoe ka tuha. Nyoe meunurot lôn, meunurot Teungku, ci bi watèe sigoe teuk untuk bertobat. Tabi watèe sampai 2023 Teungku. Nyoe hana, atau sigohlom 4 Desember nyoe. Ka beutôi, cit ka tabi watèe, ka meuulang-ulang tabi watèe. Beutôi that. Maka jih nyoe tagerakkan keukuatan rakyat laju ilèe. Dari ASF geupeugah deungon teugas, pengkhianat nakeuh ureueng nyang peukong sistem lawan. Nyan pengkhianat. Mau partai cit, Undang-Undang Dasar 1945. Gubernur Undang-Undang Dasar 45, Panglima Pramuka Undang-Undang Dasar 1945. DPRA Undang-Undang Dasar 1945. Mapeue nyang jeuet takheun pengkhianat nyan? Pakon gob that tunyè geulinyueng watèe takheun pengkhianat? Geutanyoe leubeh tunyè lom ipeugöt lé pengkhianat geutanyoe isuet iluweue ikeue dunia. Nyan leubeh pengkhianat, nyan nyang leubeh tahargai, nyang sakét teuh. Nyang takheun pengkhianat dua droe nyang peue nyang sakét ureueng laén. Oh, aneuk cucoe sakét wajar ka inikmati pengkhianatan. Ha, jroh, soe tamong laén. Teungku Son ka geuteubiet. Ha, Pucitman. Ha, beutôi. Jadi, watèe ka rab abéh. 5 menit treuk. Ka keuh lôn tôb closing. Hana nyang dalam laén, syedara lôn, bansa lôn, bansigom donya. Baik nyang di Malaysia, teumasok Teungku Son nyang tamong sanyoe, dan rakan-rakan nyang laén nyang sabe-sabe komunikasi ngon lôn beurokon, nyang saban-saban memberi dukungan terhadap gerakan-gerakan rakyat, dan meunan cit lintas benua Australia, teumpat nyang pernah lôn tinggai, bansa lôn, beudôh. Pike untuk tapeukong dilée keukuatan rakyat, untuk taganyang lé para pengkhianat. Meunan cit lintas Eropa, Denmark nyang teumpat luar biasa inoe suaka politik meukumpôi inan, nyang hana pri-pri geupike teuhadap Aceh. Beudôh mandum droe-droe nyang suaka politik seurukan untuk keukuatan rakyat jih. Meunan cit di Kanada, meunan cit di Swedia, meunan cit di Norway, meunan cit pat mantong bansa Aceh bansigom donya, baik di Jepang, pat mantong. Beudôh uroe nyoe saban su teuh ilée. Seurukan keupada bansa Aceh bansigom donya, kumpolkan dilée bak tanggai 6, bak 6 uroe raya untuk taduek pakat rayeuk nyang mewakili para duta. Duta dari Tripoli, duta dari TNA GAM, TNA Inong, duta dari aneuk-aneuk yatim nyang ka rayeuk, duta dari mahasiswa, beudôh meusapat droe dilée mewakili untuk taduek pakat, tamupakat peue nyang harôh talakukan, kiban cara talakukan, kiban cara talét peungkhianat nyan. Dan meunan cit, syedara-syedara lôn, bansa lôn nyang tinggai di rantô, di Jakarta, Bandung, Medan, u mandum lintas Nusantara nyoe. Neusurukan bak keuluwarga, bak rakan, mandum saboh droe dilée. Bansigom donya untuk talakée peurtanggongjawaban bak si peungkhianat Malik, bak si Panglima Tibang Muzakir Manaf. Lakée peurtanggongjawab ilée teuhadap peue nyang ka ikoh-koh beudé hana tanggung jaweueb, tapi bubarkan TNA hana tanggung jaweueb, ipeugasien TNA GAM, TNA Inong. Na nyang maté teuglong, na nyang hana breueh cok uroe. Ha, nyoe Teungku Azhar teulat that geutamong, tinggai 5 menit treuk. Atau jeuet sijeuem tatôb ilée. Bék panyang-panyang that, teuk tasambong lagi. Baru tapeubeubaih. Ha, jadi, kemudian kepada syedara-syedara lôn pat mantong droeneuh tinggai. U mandum ureuëng droe nyang ka lôn hôi nyoe, neukirém lumbôi-lumbôi handphone droeneuh, WA droeneuh. Seumoga geutanyoe jeuet takoordinasi, takomunikasi, tabangun hubungan untuk tapike, untuk tapeuseulamatkan bansa teuh, tapeuseulamatkan tanoh ié teuh, tapeuseulamatkan ideologi teuh ateueh nyang dihancurkan oleh para peungkhianat nyang dimerajalela inoe di Aceh, nyang dipeukaya droe, dimeuseunang-seunang, dimeukhém-khém, dimeueuforia deungon para lingkaran syaitan awaknyan. Lingkaran syaitan na kheueh dari ketua DPRA, DPRA, ketua DPRK, DPRK, ketua dan mandum-mandum nyan mandum. Nyan adalah lingkaran syaitan. Gubernur, bupati, nyan lingkaran syaitan untuk diperkuatkan hukum Indonesia di Aceh, sementara awaknyan hana transparan, hana terbuka, hana dijelaskan posisi Aceh di miyueb MoU ya na kheueh ka dimeunyeurah. Malah kon dimeunyeurah, malah ka disut iluweue bansa Aceh, dipeumalée bak donya. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn, bansa Aceh bansigom donya. Oke, Teungku Azhar, gurée nyang na di Batée Iliek, that teulat ka neutamong, tinggai 2 menit treuk, tapi jeuet tatôb lheueh 2 menit nyan. Untuk tatamah sijeuem treuk, ha, meudaleh. Lanjut. Göt, jroh, teurimong geunaséh, Teungku Presiden. Jadi, meunoe hana lôn tamong, karena lôn kalon hai na Teungku Rahmat Dhomi, na Teungku Son kan. Jadi, hana payah lôn peungon ilôn, teuma ka hana lé ureuëng nyan, kan payah lôn peungon ilôn Presiden bék sidroe na keunan. Ya, Tuan Abah, teurimong geunaséh. Lôn jak peungon cit bék sidroe droeneuh. Nyang keu meunan. Nyang keu nyang peunteng uroe nyoe, Teungku Jaki, hai tanyoe urusan peugah-peugah aju kan. Ya, cuman hai kadang-kadang tu na ureuëng nyang sayang keu geutanyoe, lagée haba nyan kan. Teurimong geunaséh, keu meunan. Ya. Jadi, alhamdulillah, berarti u luwa nanggroe ka na lawét nyan, Teungku? Ka. Ka menyatu di mandum. Salimah. Nyoe na ureuëng inong sidroe. Salimah. Ah, Cut Salimah. Silakan bergabung. Oh, ma, ureuëng inong tapi mantong ureuëng agam. Tapi nyoe payah lôn tôb ilée untuk tamong keulayi. Ka sijeuem peunoh. Ha, lôn tôb ilée tamong keulayi. Jadi meunan janji teupeubuet. Ha, teungoh beutôi. Ha? Teungoh dah meureumpok balek lom si Jaki. Ha, jroh, saleuem peumulia lôn keu droeneuh di rantô di Malaysia. Saban-saban belum jadi. Ureuëng droeneuh. Lima kagak goreng mi, ha, ni udah kena tu. Habis bateri tadi muncul yo. Jroh, jroh. Ha, ni udah kena. Saleuem meusén, saleuem meusén. Saleuem peumulia di ateueh keumuliaan. Saleuem keu ureuëng droeneuh. Nyang bék sagai neubiarkan pengkhianat merajalela. Gara-gara pengkhianat, hanco ideologi Aceh Merdeka. Gara-gara pengkhianat dipeumalée tu bak dunia. Ya cok, ya cok otonomi. Hai, nak dukung pengkhianat. Meunyoe nak dukung pengkhianat, hana jak keunoe. Waduh, subhanallah, luar biasa. Sikrek beurabam dalam that. Ma Teungku Son kiban keu nyang lé. Peue hana lé jeuet keu meuntroe Teungku Son peue? Kamoe jinoe Aceh hana óh pike lé, sabab mandum woe tapiléh hana jeuet keu mandum. Jadi bèk tamita keudroe. Ya. Ka jeuet, lôn ulang keulayi, hana peue, ureueng droe meunyoe siap neutamong keulayi, lôn tôp ilèe bah sijeuem. Beuh, kareuna nyoe jeuet taulang bak lagèe sot lom. Ha, beuh. Oh, i rumoh hana, i rumoh hana tapeugah haba Aceh ki. Agak hana peue, kamoe peugöt lom. Kamoe peugöt siaran laju, alhamdulillah. Kareuna nyoe na ureueng tamong. Ha. Armiadi na tamong, tamong lagi. Ah, hana peue.